Dwi eisiau rhannu efo chi ambell i syniad ar sut i wneud y gorau o'ch teithiau cerdded. Pe ydych chi yn y parc lleol, mynd ar hyd afon neu mewn coedwig fel hyn. Sut i ryddhau eich anturiaethwr mewnol. Byddwch chi'm yn credu y rhywogaethau gallwch chi weld yn y coed yr amser yma o'r flwyddyn. Cnocellad y coed, wiwerod, briallu o dan y dail ac i fyny yn y coed. Dych chi angen dod o hyd i goeden efo risgu lan wastad fel y dderwen yma fan yma. Wedyn rhoi'r papur yn erbyn y risgil a rwbiwch yn galed fel hyn. Ac yn y pen draw, dych chi'n mynd i weld bod chi'n cael patrwm diddorol ofnadwy fatha hwnna. Amser yma'r flwyddyn, mae creaduriaid yn edrych am gartref a gallwch chi helpu greu cartref i bob math o anifeiliaid. I gyd ych chi angen ydy beth sydd yn gorwedd o gwmpas y lle. Pren fel hyn, taflu dail am ben y pren, a trwy wneud hynna, dych chi wedi creu cartref i bob math o drychfilod, llyffantod, madfallod o dŵr, llygod, a os dych chi'n ffodus dros ben, falle hyd yn oed dreunog. Gallwch chi gynnal mabol gampau y goedwig. Gallwch chi gicio'r dail cryn, allwch chi redeg i gam o gam trwy'r coed, gallwch chi gamu i fyny a lawr ar hen ddarn o bren fel hyn, ac os ydych chi'n ennill, wel, mae yna bodiwm yn barod i chi. Yay! Y peth gwych am hyn ydy bod o'n rhywbeth hwylus i'r teulu i gyd i wneud efo'i gilydd tra bod nhw allan yn mwynhau y gorau sydd gan byd natur i'w gynnig. Mae'n cael eich calon chi i guro'n gyflymach. Felly, mae o'n dda i chi'n gorfforol ac yn dda i chi'n feddyliol. A'r peth gorau oll, mae o gymaint o hwyl.